Yesu hte bung ai sak hkrung lam hpe gaw gap ra ai, sakse kaja ni tai nga ra ai, kasi kaja madun let sak hkrung nga ra ai. A lu ai jahpawt rai u ga law, dahpawt Karai Kasang hpan da ai nhtoi nnan hta anhte kalang mi bai Karai Kasang a mungga arau sha jawm hkam la lu na matu, shawng nnan Chyum daw hpe hti na re. Pru Mawa laika daw kaba 16, daw kaji 4. Dai rai nna, Yehowa gaw Mawshe hpe, Yu mu, ngai nanhte a matu lamu de na muk jahtu ya na made ai. Shaloi shanhte shani shagu sa nna lani mi na matu, ram tup ram tup hta la na rai ma ai. Shing rai, nye a tara hpe shanhte hkan nang ma ai kun, n hkan nang ma ai kun, ngai chyam yu na mawe ai. Bai, Pru Mawa laika daw kaba 16, daw kaji 15 kaw na 16 hpe bai hti na re. Israela kashu kasha ni dai hpe mu ma yang, ndai hpa rai nga a ta, nga nna shada da san shajang ma ai. Kaning rai nme law, dai hpa re ai gaw shanhte n chye ma ai. Dai rai nna, Mawshe gaw, Nanhte sha na matu Yehowa jaw ai muk gaw ndai rai nga ai. Langai hte langai, tinang sha law hpu magawn la mu, tinang sum hta rawng ai masha hti yu nna, marai langai mi a matu uma langai ngai magawn la lu na rai myit dai, nga nna Yehowa hkang dat ai lam rai nga ai, ngu wu ai. Bai, Yawhan a kabu gara shiga laika, daw kaba 6, daw kaji 49 hte 50 hpe bai hti na re. Ngai gaw asak muk rai nga nngai. Nanhte a nji nwai ni gaw namali hkan e mana muk sha nna si wa masai. Ya na muk gaw masha wa sha nna n si u ga nga, sumsing lamu de na yu wa ai muk rai nga ai. Bai, Yawhan a kabu gara shiga laika, daw kaba 6, daw kaji 56 hte 58 hpe hti na re. Nye a shan sha nna, nye a asai lu ai wa gaw, ngai hta rawng nga ai, dai wa hta mung ngai rawng nga nngai. Da ndai gaw, sumsing lamu de na du yu wa ai muk rai nga ai. Nji nwa ni sha nna si wa ai muk zawn n rai, ndai muk sha ai wa gaw, htani htana asak nga na ra ai, ngu nna shanhte hpe tsun ma ai. Dai ni, anhte Chyum daw ni hpe hti wa yu shaloi gaw, Hkristan dinghku ni hpe garai jaw ai mana muk ngu ai ga baw hte jawm n-gun la na matu saw lajin ai hku re. Israela myu sha ni a Hkanan hkrunlam hta, Karai Kasang gaw mana muk hte bau maka lam woi nga ai. Hkanan hkrunlam shaning 40 ning, mana muk hte bau maka ai lam gaw, Karai Kasang hta shamyet shanat re ai lam hpe madun ai lam rai nga ai hku re. Karai Kasang bau maka ai mana muk hta hkang da ai tara mung nga nga ai. Mana muk hpe shani shagu shinggyin la lu na rai nga ai. Rai timung, ndai kru ya hta gaw, ban sa nhtoi a matu, lahkawng ya na matu sha law daram hta shinggyin la mai ai. Rai timung, shani shagu na, langai ya kaw na kru ya du hkra sha ai ten hta, grai law hkra n mai la ai, grai law hkra la mat ai ni matu gaw, yat mat ai lam rai nga re. Bai nna, lahkawng ya a matu la da u nga na, n la da ai ni gaw, shanhte dai gaw bai n lu sha mat ai lam rai nga hku re. Dai re majaw gaw, Karai Kasang gaw Israela a ndai nabau mabyin hta Karai Kasang gaw mayak tsin-yan hkrum timung, lusha muk ni hte lusha ni hte bau maka nga ai ngu ai hpe mu lu nga ai hku re. Yawhan a kabu gara shiga laika, daw kaba 6, daw kaji 51 hta mung, ngai gaw sumsing lamu de na yu wa ai hkrung ai muk rai nga nngai. Dai muk hpe sha ai ni, htani htana hkrung nga lu na matu rai nga ai, nga na Madu Yesu tsun da nga re. Madu Yesu Hkristu gaw asak muk re ai lam, Chyum laika hta tsun da nga ai. Dai ni na anhte a dinghku ni hta mung, Madu Yesu Hkristu ngu ai mungga muk hpe hkam la nna, sak hkrung nga ai shaloi gaw, anhte hpang gara n hkrum ai sha, lawt lu ai galoi mung hkru kat ai chyeju hpe anhte hkam la lu nga ai hku re. Dai ni anhte Hkristan dinghku mayak tsin-yam a mabyin masa kata hta ndai lam ni gaw, Karai Kasang gaw hkumhkrang sak hkrung la na matu, Karai Kasang gaw Madu Yesu hpe, Madu Yesu tsun ai rai nga hku re. Hkumhkrang sak hkrung lu na matu, asak muk gaw Madu Yesu rai nga ai lam hpe anhte hti la lu nga hku re. Ngai hpang de sa ai wa gaw kawsi hkrum na n rai. Ngai hpe kamsham ai mung galoi mung hpang gara hkrum na n rai, nga nna Yawhan a kabu gara shiga laika, daw kaba 6, daw kaji 35 hta anhte hti la lu nga hku re. Dai ni Israela ni hpe Karai Kasang gaw hkumhkrang asak a matu mana muk hte bau maka let Hkanan mung de woi shadu ai re. Anhte Hkristan ni hpe mung, Karai Kasang jaw ya ai mana muk gaw Madu Yesu rai nga ai. Madu Yesu ngu ai mungga muk hte shani shagu anhte sak hkrung ai rai yang gaw, anhte mayak tsin-yam kata hta na, anhte hpe Karai Kasang gaw galoi mung bau maka lam woi na, htani htana asak hkrung lam de woi shadu ai lam rai nga hku re. Hkristan dinghku kata hta dai ni Madu Yesu Hkristu a muk galoi mung hkam la lu na lam ni gaw, nambat langai, anhte Chyum laika hpe shani shagu hti ra nga hku re. Yawshu laika daw kaba 1 daw kaji 8 hpe bai anhte hti la ga, ngu nna, n hkring n sa kyu hpyi ra ai, shakut let kyu hpyi ra ai gaw, Luka kabu gara shiga laika daw kaba 6 kaji 12 hta rawng nga hku re. Yesu hte bung ai sak hkrung lam hpe gaw gap ra ai, sakse kaja ni tai nga ra ai, kasi kaja madun let sak hkrung nga ra ai, shada da mara raw dat hkat nga ra ai re. Ndai lam ni gaw, dai ni anhte Hkristan dinghku ni hpe Karai Kasang jaw ai mana muk rai nga hku re. Ndai hku anhte, ndai mungga hku anhte hkrung ai shaloi gaw, Karai Kasang gaw anhte hta ra ai shani shagu na, hkru hkru kat kat man man hkam la lu na sak hkrung lam hpe gaw, Karai Kasang lit la na rai nga hku re. Dai ni ndai KBC hpring hpram hta madat hkam la nga ai anhte nu wa hpung sha ni yawng mung, anhte Hkristan dinghku ni hpe Karai Kasang jaw ya ai mana muk hpe yawng hkra shani shagu hkam la let, anhte sak hkrung hkawm sa wa ga law. Yawng hpe grai chyeju kaba sai hku re.